ဒီဘက်မှာတော့ကျွန်မအာမလတ်ဝိညာဉ်အကြောင်းကိုကျွန်မပြောခြင်းတယ်အဲ့တော့အာမလတ်ဝိညာဉ်ဆိုတာကကျွန်မတို့ကျမ်းစာထဲမှာအာမလတ်လူမျိုးဆိုတဲ့အရာကိုကျွန်မတို့တွေ့ရပါတယ်အဲ့တော့အာမလတ်လူမျိုးကိုပဲပြောခြင်းတာမဟုတ်ဘဲနဲ့အဲ့ဒီအာမလတ်လူမျိုးပုံမှန်ရှိရဲ့ဝိညာဉ် တနည်းအားဖြင့်ပြောရမယ်ဆိုရင်ဒီသူတို့ရဲ့အပေါ်မှာအများဆုံးအဖြစ်เนาะဒီလွှမ်းမိုးတဲ့ဝိညာဉ်ဟာဘယ်လိုမျိုးလူတွေကိုတိုက်ခိုက်လို့ရှိတယ်လဲအထူးသဖြင့်ဖျားလူမျိုးဖြစ်တဲ့ဣသရေလလူတွေဟာဒီအာမလတ်ဝိညာဉ်ရဲ့အောက်မှာဘယ်လိုမျိုးသူတို့တိုက်ခိုက်ခြင်းခံခဲ့ရလဲဘယ်လိုအောင်မြင်ခဲ့တယ်လဲဆိုတဲ့အကြောင်းအရာတွေကိုကျွန်တော်တို့ကြည့်ရှုပြီးတော့လေ့လာသွားမှာဖြစ်တယ်
Show look him a le pure, or tiny up in pure meso, amale winning a mirama. Paya the cane a jam bat pure, winning pites, or which maru dream yet. A jamana do a yung old tummy out jank, can you succon, and a sally and a suchago, pajiao. Tara piagale, eat a mugo, almazia po ye tabi, yoshu a payolo, a jamuga, gong it all night. I'm a lady, a mashi de miago. Nga pe shemi u, moshi a menomu e. Moshi dile, jibbling u diwe. Yehoma, niti hu, tamole e. A jamuga. I'm a let lumio e leti. Tara pia e yazapalendo e. Yam bepchitoja. Tara pia di kala a sensa. I'm a let a mugo. Sit tight on mulemi hu, so the day. I'm a let a mugo, tara piaga. Kala a sensa lo bure a dread. Gala the cube mo moshi kikala bem hobu, sholuwe kibem hobu. Gala says a kukala mabine, pia the kinga, sit dilemma. Badure apine, jamaru, don't bujan apine, tara pia ye tato pite, tara pia ye situ yeri pite, jamaru wo, a don't bu bido, sit dima pite. Hallelujah, ame, jamara, timo lure. Taipoes or a shini is wa with tipo lure. Below yandure ga, jamaru go. ไตไข่นี่เลยสว่าตีบ่ลุเรมะกูยันดูจ้างกูไม่ตีบ่สู้จมรว่าตัวปัญญาเมย์สว่าอัตชินพี่รอยันดูลาไตไข่ได้คําอสินติไม่ผิดเพเนี่ยชုံးနေตัวနိုင်เลยเออกูก็ตีบ่ลุเรบะลุยันดูชื่อเลยพยาธิกันပြောอ่ะอามละอမျိုးကိုพยาธิกันกาละอสินเสร็จสิตไตเมบ่าจ้องเลยสรอกดีอามละอမျိုးရဲ့လက်ကားတဲ့ทารพยาရဲ့ยาซะปลินโนရဲ့ ဒီနေ့အပြင်ပြောရမယ်ဆိုသူတို့ကိုယ်တိုင်ကိုကဖျားသခင်ကိုအမြဲတမ်းရံဘက်ပြုတ်တဲ့အတွက်ဒီနေရာမှာသုံးသားတဲ့အခါမှာလေယာဇပလင်လို့သုံးတယ်โอเคအဲ့တနေ့အပြင်ပြောရမယ်ဆိုရင်ဖျားသခင်အုပ်ဆိုးခြင်းဖျားသခင်ရဲ့အချုပ်ချာအာဏာကိုအမြဲတမ်းတိုက်ခိုက်တယ်ဖျားသခင်ဒီနိုင်ငံတိုင်းနိုင်ငံတော်မှာအုပ်ဆိုးတော်မယ်ဆိုရင်ဒီအုပ်ဆိုးခြင်းကိုရံဘက်ပြုတ်တယ် အုပ်ဆိုးခြင်းနေရာယူလာခြင်းကိုမလိုလားတဲ့အတွက်ဒီဝိညာဉ်ဆိုးဟာအမြဲတမ်းတိုက်ခိုက်လေရှိတယ်ဆိုတာကိုကျွန်တော်တို့မြင်တွေ့ရတာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဒီအာမလဝိညာဉ်ဟာဖျားသခင်ကိုယ်တိုင်ကအပြည့်ရှင်းမယ်ငါပယ်ရှားမယ်အကျင့်ကျင့်သုံးလုံးထားတယ်အရာဖြစ်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့သိဖို့လိုတယ်ဘလိုမျိုးဖျားသခင်အလိုလိုစေခြင်းလဲဘလိုမျိုးအာမလဝိညာဉ်ဟာ လုံးလုံးလေးရှိတယ်လေဆိုရဲ့အရာတွေကိုကျွန်တော်တို့အသိဖို့လိုအပ်တယ်အာမင်အဲ့တော့ပထမဦးဆုံးဒီအကြောင်းအရာကိုကျွန်တော်တို့တောလျာကျမ်းမှာကျွန်တော်တို့စတင်ပြီးတော့တွေ့ရတယ်တောလျာကျမ်းမှာဖျားသခင်ကဣသရေလလူတွေကိုနော်ကတိတော်ပြီကိုသွားဖို့ရန်အတွက်ခေါ်တယ်အခုနောက်တော့ကလည်းကျွန်တော်တို့ဖတ်တဲ့ထွက်မြောက်စက်ခွန်မှာလည်းမောရှေကိုဖျားပြောတဲ့အခါမှာဣသရေလလူတွေကိုဖျားကခါနန်ပြည်ကိုဝင်ဖို့ရန်အ
Moshe, Yoshu, Peter Chene, Sitarigo, Labi, Sitide. Any chama piat can pure it, Zakapche, eh? D chama bao mialesuro. I'm a little ludi. Piat can ye lure, bandango, tuame, lama, and yet sitide duri, chete. Okay. Through a three and nine and shide. Through ye. Nanga madru nira ma hope ne. The girl itrila luria, throw time di rego, window up your throw go, to a tight am, hopeful. A kuga, lanta wama, she did it. Tore ma, she did it. Oh, tabi me a tore ma, throw a la biro, sitida. Pure me so ye. Throw name ye go itrila luria, jau toalu sitida, ma hopeful. Throw sigo, jau lama, sore, a trajang, lanta wama rega. Chapiro tied up, shed. I don't jump up your Jan do got tomorrow pan angle. Windwama, they jumped up, shed a mirama, lanta wama labiro,
တိုက်ခိုက်လေရှိတယ်ကျမတို့ရဲ့ပန်းတိုင်ကိုသူဟာခိုးယူလေရှိတယ်အဲ့တော့ဣသရေလလူတွေဒီဖခင်ထံကလာတဲ့သူတို့မှာဂတိတော်ရှိတယ်ပန်းတိုင်ရှိတယ်ကောင်းကြီးရှိတယ်ဘိတ်သိက်ရှိတယ်အခွင့်အာဏာရှိတယ်ဖခင်ကသူများနဲ့မတူဘဲနဲ့ဒီလူမျိုးဟာငါလူမျိုးဖြစ်တယ်လို့သမုတ်ထားတဲ့လူတွေဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့လေတရမဖခင်ပြောတယ်တရှိုးဆန်းနှစ်ယောက်ကိုဆယ်လွတ်ပြီးတော့ခါနံပြီကိုသွ
ော်ခဏလောက်ဖတ်ကြည့်ရအောင်တော်လျာကျန်ခန်းကြီးဆက်သောအငယ်28နဲ့29မှာမိုးရှေအားလဲအကျွန်ုပ်တို့ဒီကိုရိုဆေလွတ်သောပြည်သို့ရောက်ခဲ့ပါပြီအကယ်စင်စစ်ထိုပြည်သည်နို့နစ်ပြား၏စီးသောပြည်ဖြစ်ပါ၏ဤအသီးတို့ကထိုပြည်၌သီးသောအသီးဖြစ်ပါ၏တို့ရာတွင်ပြည်သူပြည်သားတို့သည်အားကြီးကြပါ၏ခိုင်ခန့်သောမျိုးနှင့်နေကြပါ၏ထိုမြတ်မကအာနကအမျိုးတို့ကိုလည်းမြင်ရပါ၏အာမလတ်အမျိုးတို့ကိုလည်းတောင်ဘက်၌၎င်းဟီတီလူယေဘုဒိလူအာမောရိလူတို့ကိုလည်းတောင်ရိုးပေါ်၌၎င်းခန္ဒနိလူတို့သည်ပင်လယ်နာယော်ဒန်မြစ်နား၌၎င်းနေကြပါသည်ဟုရှောက်ဆိုကြ၏အဲဒီမှာဗာမြင်ရလဲဆိုတော့အာမလက်လူတွေကိုသူတို့တွေးခဲ့တယ်အခြားလူမျိုးတွေလည်းရှိပါတယ်အဲဒီမှာအာနကလူတွေဟီတီလူယေဘုဒိဒါပေမဲ့အဲ့အထက်မှာဘာလူမျိုးလဲပါတယ်လဲဆိုတော့အာမလက်လူတွေကလည်းသူတို့ဝင်စားမဲ့ခန္ဒန်ပြည်မှာနေထိုင်နေဆိုတော့ကျမတို့တွေးရဒီအာမလက်လူတွေကိုမြင်လဲမြင်ပြီးရောတကယ်တော့ဂရိတော်ရှိထားတဲ့လူတွေသူတို့သွားပြီးတော့ဂရိတော်ပြုစုံစမ်းပြီးပြန်လာတဲ့အခါမှာကောင်းတဲ့သတင်းတွေပါလာပါတယ်ဒီမြို့ကဘယ်လောက်တောင်မှကောင်းလဲစီးပွားရေးဘယ်လောက်ကောင်းလဲစိုက်ပျိုးရေးဘယ်လောက်ကောင်းလဲသူတို့စပစ်သီးတွေယူလာတယ်သူတို့ရေစပစ်ခိုင်ကဘယ်လောက်တွေကြီးလဲဆိုလူနှစ်ယောက်ထမ်းရတယ်ပခုံးပေါ်မှာတင်ပြီးတော့လူနှစ်ယောက်ထမ်းကျွန်တော်တို့စပစ်သီးဆိုရင်တော့ဒီလောက်လောက်လေးပဲလာဒါပေမဲ့သူတို့ရေစပစ်သီးတစ်ခိုင်ကလူနှစ်ယောက်ထမ်းရတယ်စပစ်သီးတစ်လုံးတစ်လုံးကပန်းသီးလောက်ရှိမယ်ထင်တယ်ပန်းသီးထက်ကြီးဖရဲသီးလောက်လည်းရှိရင်ရှိနေနိုင်တယ်ပြောလို့မရအောင်နော်ဘာလို့ဆိုလူနှစ်ယောက်တောင်ထမ်းရတဲ့အခြေအနေမှာရှိတယ်ဆိုတော့အဲသူတို့ရဲ့နိုင်ငံဟာအလွန်ပိုးကျွေးဝါးတဲ့နိုင်ငံနို့နှစ်ပြားရေးစီးတဲ့နိုင်ငံဟာအရင်ကောင်းတယ်ဖရဲသခင်ကောင်းတဲ့အရာတွေပြင်ဆင်ပေးထားတယ်ဒါပေမဲ့သူတို့ဘာကိုတွေးခဲ့လဲဆိုရင်အာမလက်လူတွေကိုသူတို့တွေ့ခဲ့အဲအာမလက်လူကိုလည်းတွေ့ရောဒီ10ယောက်သွားတဲ့တရှိုးကတော့12ယောက်ဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့အဲ12ယောက်ထဲက10ယောက်ကဘာပြောပြောလဲဆိုလို့ရှိရင်ကျမတို့ဆက်ပြီးတော့အောက်မှာကြည့်ကြည့်တဲ့အခါမှာနော်ကျမတို့အငယ်31ကနေကြည့်ကြည့်ရဲ့အခါမှာသူတို့နဲ့အတူလိုက်သွားသောသူတို့ကထိုပြည်သားတို့ကိုငါတို့မတိုက်နိုင်ငါတို့ဒီသူတို့ဒီငါတို့ထက်တာပြီးကြီးကြသည်ဟူ၍၎င်းငါတို့သွား၍စူးစမ်းသောပြည်သည်မိမိသားတို့ကိုဖျက်ဆီးတတ်၏ငါတို့မြင်တွေ့သောပြည်သူအပြည်သားအပေါင်းတို့သည်အလွန်အယက်မြင့်ကြ၏ကိုကြီးသောအမျိုးလူအမျိုးအနွယ်အာဏကအမျိုးအနွယ်ဖြစ်၍အလွန်ကြီးမားသောသူတို့ကိုလည်းမြင်ခဲ့ကြပြီသူတို့ရှိမှငါတို့သည်ကိုအထင်တိုင်းနှံ့ကောင်းကဲ့သို့ဖြစ်ကြသည်ဟူ၍၎င်းသူတို့အထင်တိုင်းလည်းထိုသို့ဖြစ်ကြသည်ဟူ၍၎င်းမိမိတို့စူးစမ်းသောပြည်ကိုဣသရေလအမျိုးသားတို့အားမကောင်းသောသတင်းကိုကြားပြောလေအဲ့ဘာဖြစ်လဲသူတို့မှာဂတိတော်ရှိတယ်သူတို့မှာသူတို့တည်လာတဲ့စပစ်တီးခိုင်သူတို့ပခုံးပေါ်မှာတင်ခဲ့ပါလာတယ်ပြောရမယ်ဆိုဂတိတော်ကအနီးလေးမှာပဲရှိနေပြီဂတိတော်ကမြင်နေရပြီဂတိတော်ကဖမ်းဆုပ်ဖို့ရန်အတွက်အနီးနားလေးမှာပဲရောက်နေပြီကိုယ့်ရဲ့ပခုံးပေါ်မှာရောက်နေပြီကိုယ့်ရဲ့ဒစိမ့်တစ်ပိုင်းအောင်မှာကိုယ့်စီပါလာပြီးပြီဒါပေမဲ့လေအာမလက်လူတွေကိုတွေ့တဲ့အခါသူတို့ဟာကြောက်ရွံ့ကြကြောက်ရွံ့ပြီးတော့ငါတို့မဖြစ်နိုင်ဘူးမဖြစ်နိုင်ဘူးမတက်နိုင်ဘူးမလုံနိုင်ဘူးဆိုတော့တန်တရားတွေစပြီးတော့ဝင်လာတယ်။အာမလဝိညာဉ်ဟာဘာဖြစ်စေလဲ။လူတွေကိုဂရိတော်ကိုမြင်နေရလျက်နဲ့ပင်လေ။ငါတို့တဖြစ်မှာမဟုတ်ဘူး။ငါတို့ရဲ့ဂရိတော်ကိုရောက်မှာမဟုတ်ဘူး။ဖယားခင်ကငါတို့ကိုပို့ပေးနိုင်မှာမဟုတ်ဘူးဆိုတော့တန်တရားစိတ်တွေကိုဝင်စေတာဖြစ်တယ်။ဘာလို့လဲဆိုတော့အာမလဝိညာဉ်ကလူတွေကို change ချောက်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီနေ့မေးစေတင်ရတတ်တာမှာအာမလဝိညာဉ်တိုက်ခိုက်ခြင်းခံနေရလားတင်ကိုဘာတွေကချင်းချောက်နေလဲတင်ဂရီတော်ပြီကိုဂတိတော်ထဲကိုတင်ဝင်စားဖို့ရန်အတွက်မြင်နေရပြီကိုတို့ဖြစ်တယ်လို့လေတနေ့ဒီပိုင်းကခံစားရတယ်ကြားနေရတယ်ဖះပြောနေတယ်အချို့အပိုင်းစားတွေကိုစပြီးတော့မှလက်ထဲမှာခံစားနေရပြီထိတွေ့လို့ရနေဒါပေမဲ့တစ်ဖက်မှာလည်းပဲအာမလဝိညာဉ်တင်ကိုတိုက်ခိုက်တယ်ဖြစ်လာမှာမဟုတ်ဘူးမင်းနဲ့မဆိုင်ဘူးတက်နိုင်မှာမဟုတ်ဘူးဆိုတော့တိုက်ခိုက်တဲ့ဝိညာဉ်ဖြစ်တယ်။အာမလဝိညာဉ်နဲ့တကြိမ်လေးပဲသူတို့တွေ့လိုက်တာ။ဒီလူတချို့၁၀ယောက်ဟာပြောရမယ်ဆိုယောရှုနဲ့ကာလဟာလည်းတကယ့်စစ်သူကြီးတွေဖြစ်တယ်။အဲ့တော့ပြောရမယ်ဆိုကျန်တဲ့၁၀ယောက်ကလည်းစစ်သူကြီးတွေပဲဖြစ်လိမ့်မယ်လို့ကျွန်မထင်တယ်။
Teruha, Mune, a tiga. Sit down, I net, sit to be a little bit, the show appeared, say, look, darling, not the case of CIA, Lumu, Bohala, a two commandory, Pierre, the Ruga. Tame any commandory, tell us say, Archie and Lurida, Amela Winion, Nelly, Dweo, the car, Babian Biole, Maruma Pinai, Marua Nangaume. My Pinai moves or is a gout, Sapure. Erasan Papile, throw a tail in my, my young Gigi near you, Laredra. Payago, my young net at work. Paya the kingo, bonk and net at work. Throw jamulo genelluri, along a lady the din, go jarre a kama, out of heart, along young jijin, pipia bido. Now so my gadido be you, mowayare chini, tipiador. Paya the king, ye, a net or tayachin kayami, ne lazy, lolo, dore my leare tipiador. Wow, I was ya gown it. I'm a la winning her. Edelum you, ludigo, gadido, ne webu yendra dikide. เดี๋ยวเต็มว่ามาโกโก้ไม่เชื่อนายมุ่งมาจะนายบูโลมีนซีเรียกอะไรก็ตามมันมาหูอามาเลวุ่นยังได้ใครมูรีเพื่อดาวจะมาเรื่องเล็กขนาดหาบุยันรอมาหูเชิงชาวมูรีตัวเรื่องยังมีเนี่ยตัวเรื่องจีมาเรียกอะไรก็จีปีโรเจ้ายามมาหูพยายามตามมีนี่ก็พยายามเข็นบอมายุ่งจีมุชยามาเพื่อดอามาเลวุ่นยังอ่ะมีเรื่องมาหน้าไม่เล็กขนาดกู แต่ในยาพิเศษจะเราคุณอาจจะเกิดทำไมอาการนี้สักคนมาเลยอิตรีลาลูริโอพยายามกับพี่เรอามาเลอมิวงาเมียเรียนแบบพี่เมื่อสุวิโมชิวพี่เรเชงาตัวเราหัวลาบีอามาเลลูริตายเด็กเชงพี่เรไอ้มาเลอิตรีลาลูริกาตัวเราเนี่ยมาตายเข่งลีมาพับพี่เลยโซลูชันเจ้าเทงานิโมชิวพยายามกับยีทวสี แต่แม่ไอ้เจ้าเทงานี่ยีทวสี่เข้ามาอิตรีลาลูริอาลีพยายามจะเข่งกูปงแกเนี่ยพยายามกูตัวเราไม่ยอมจีแต่นี่อาเป็นพี่ยามไม่สวยนั่นไม่ลักขณาหรือปอมาตัวเราประมาณนั้นมาพิวซี่อามาเลวุ่นยันดีอันนี้เรามานั่นไม่ลักขณาเนี่ยปัตตาพี่เราได้ใครเลยสินั่นไม่ลักขณากูยอมจีมูยอบาซีเลยพยายามกันอ่ะอามาเลวุ่นยังกูบาจังยันแบบพี่เลยสุดตัวพยายามเย่ แต่ในส่วนกูลูรีกูแต่เดียพิเศษเลยตัวเจ้ามุลูนั่นไม่ละขนาดกูไม่ยอมสิเลยตัวเจ้ามุลูแต่เกี่ยวกับพี่อากาอามาเลลูรีเนี่ยทำไมเอาสักคนมาเรียกได้ใครเข็บปีดาเบ้ตัวเลยอาจารย์คันยิ่งสัตว์ตรงสัตว์ตัดตัวน้ำมาพิเศษกี่สัตว์ทำไมตัวเลยสัตว์ตรงมาตัวหักกระดิ่งเราปีกูวิ่งจับบุตรพับไปลูกเจ้าอย่างไรตัวเรามาลาดได้ตรงกับพี่อากาเอาเงินจิ้มไปเข็บปีบีเบ้ตัวเรามาลาดได้ตรงกับพี่อากาเก่งอ่ะ ตัวเราโก้โมเชลล์มีอะไรเด็กข้ามาเอามาโยชุนเนี่ยเพื่อเรียสเซนัยเนี่ยไอ้เนี่ยมาพยายามคิดว่ายีโฮวาห์นิติยีโฮวาห์นิสิสูเรเอาเงินเจียเอชินโลตัวกูดูตั้มโอเคบีบีพี่ว่าไม่ส่วนยี่ victory is theirs เอาเงินเจียตัวเราจะพิเคพูเลยอะคุณเปลี่ยนตัวไปใจยังเล่นตัวเราฮะเอาเงินออกมาเว้ยอเมอเมเลลูรีอเมเลวุ่นยี่ได้ใครมัว ยังน้องอ่ะพิเคเรนไม่ลักขณาเรียวไม่เลี้ยวสิยังน้องอ่ะพิเคเรนไม่ลักขณาเรียวประมาณนั้นมันอยู่หรอยังน้องอ่ะพิเคเรนไม่ลักขณาเรียวฮะยังกาลาดเอาไว้คู่อารมณ์เช่นไหนมาโหดอ่ะยังน้องอ่ะแต่แม่น้องเข้ามาไม่ลักขณาพิเศษลูรีเตเรลูรีเปลี่ยนชื่อเนี่ยนายโยกาเตเรจันมาเลยทุสันเนี่ยพาดาสการิวพิโอจาริโปรเฟปิโอเลยแต่แม่นี่คือกาลามาปีดัวบีคู่กาลามาดาริพิโดมาโห พยายามกันไม่รู้บ้างไม่ใช่พยายามกันที่อ้าวเว้ยมูเรนเนี่ยล้มมาล้มดอบุพยายามกันฮะปมยังไงก็พยายามเว้ยอะคุพยายามโหดอบุสู้ไปหรอลูเรกูได้ใครเด็กวิญญาณเพื่อเด็กแล้วเต้นเต้นบัวตาตาเนี่ยมันไม่ละขนาดกูมันมีอ่อนเล่นพ่อยันด้วยได้ใครนี่เด้อละเต้นบัวตาตาเนี่ยมันไม่ละขนาดกูไม่ยอมจีเจพ่อยันด้วยได้ใครนี่เด้อะด้วยคอรีจะมาจะมีเรื่องเบื่อ benefit is mine จมารวยอ่ะด้วยขอหาเสียงยี่เป็นเพื่อเด็กแต่การที่มาสารงานเต็งกูเลเวลนี้เสียมลุ้นเต็งอ่ะด้วยขอเรื่องมาอยู่เนี่ยด้วยขอตะคู่เทปีไรลงเล่าตัวอีเพื่อเด็กกูว่ากูเว้ยเปลี่ยนมีรถเพื่อซีรอร์ลูรีอ่ะเออที่มาเลยดีลูเว้ยตัวเรื่องด้วยขอเรื่องมาอยู่เนี่ยเจ้าอยู่เชิงกูเทปีไรด่ะไม่ยอมจีเชิงกูนั่นไม่ละขนาดเรื่องกูไม่เลี้ยวเชิงกูเทปีไรด่ะแต่การที่มีตาลงมาพยายามป้องกันอ่ะเพื่อเด็กเออที่เช่นนี้มาพยายามเข็นหา อิตรีลาลูริโกแต่เกเรนอ่ะกระดิ่งเราพิวปูปีไหนมาเลยโยชูเนกาเลพิวดูเว้ยทารพยางอารมณ์เย็บมาชีเรตัว
ngarua aw nai gao ne ai pi ko twa pi lo tain cha zo lo phaya thakin ga jamaru ko phit sei chin la amen aku chain ma tin chao ya ma ma hou bu phaya thakin jamaru a phit alou lou me lo yong ji ya ma namay lakkhana ko yong ji ya ma hallelujah namay lakkhana ne phaya thakin bmu pyu nai ne so yong ji ya ma di amala winyin ko belo myo jamaru pyan le pi lo twon hlan me di amala winyin belo tai khai ma le yoshu ne mo shi ye No, di amalan luri ko, cuma yang sakoma, tak kaya kiri ayali ko, cuma ru pianji ekama, piaga nilam bidhara pide. Cuma yang kani sakon, angin kene kani satu ma, belu teru tak kebi, awam yangjen ya yuke dale. Jia, idri la mudaruga, thara piadi ngaru rinci dalo, mesi dalo hu, thara piago somzai me yendui dojang, to ayak ko, matane me ribahu temudri, ro. Eri ni ama pihak yang sila mesila supaya songzane terurihan. Orang nemilah kanago meliore caw tekan ini jitu sili. Dalam eri nemilah kanam meliore. Ane sabiru cbaru cie kama. Tho akha amalan luru di laye yefi de. Iya na itri la luru gu setai jale. Moshi gale luru uye kau uye amalan luru gu setai cengat thalo. Nampaknya ni naik, pihak ini lantang kainnya down table mangga ye ni mihu Yosua soi. Moshe madi dan Yosua biwe amala luru gu setai lagi. Moshe ayo hura rodi down table tu terjai. Moshe di lagu cido ka itrela luru di nainjai. Lagu cado ka amala luru di nainjai. Do yare Moshe ilat di nyandojang. Tero di cawu yuye Moshe gu thainze bine. Ayo ne hura rodi tayau tepat. Niwe, tuila ku majai, dopje niwe, niwen di dalam tuila tu di, amye nile, Yosu di le, amala mene, lumiaru ku dalan napsen lojang le, amen. Adi mabam ya dale soye, amala lurego, taite, akama, ayeci de, niya mata kusibar. Ada balai solusi, wenyang gangsang ni, lemiau beje, ayangu lu ade. Di mat Tadi dugaro Yosu memarai, kalau tu Yosu tu jenis satu biere, lungeere, next generation e, terus hal tajar, setai le duri terus. Tapi terus disepuye, amala ku tadi sepuye, result, yalaga, angka luri e, tadi naie, kai naie, pemahai mudi ram hope, oh tau mama sihir moshi e, lemnya bi, lanang lemnya tajen apoma. Mudi ni le suah aku tuya, wah. Moshe lanyau le, lanang aku kain biru di lumiu no. Moshe lanang aku kain biru, laku nyau thaye, awma senai ne. Moshe lanyau lo takhal laku zaman di lu chalai biso ye, awma sesion ne. Bah minjui ale suro, amala wenyengu tai chenye, gangsang ni ha. Akuin ana ne, tene cuma jua. Mata jepi lemnya pita buian dulu ada. Akui ana awma cuma rodi atas semboian dulu ada. Acau luri bahasa amala buian ni tak kaya jeng kena kena kaya miro show ni nale. Bahasa panai ngutu rumah yang nain dora leso. Be kangsang awma maturu winkan haram mesirah dua. Betul maturu dua lemnya wait haram mesirah dua. Terus terus ayam cuci apa le? Terus terus awam ada cici tak ni jahar apa? Long ni jahar apa? Chan ni jahar apa? Ha? No sisi tu mian kong ane, no long ni jahar apa? Ini tak boleh win ni jahar apa? Tapi mian lemnya upi dia kongsang mesir dia kama show ni jahar. Di mana Yosu ni kalah awam yang jahar? Terus tak ni jahar mu? Terus terus Moshe lemnya upi halu. Hallelujah. Moshe ha, terus tu lemnya utarai cek. Tapi apa yang biasa, wniya nepe ma Moshe ha, alu alu ni ada. Terus apa niya le nepe ma alu alu ni. Ajar cuma orang yang aji le, cuma orang yang buat terdapat wniya nepe ma lemnya upire kongsang siela. Cuma ye macam bulu tene, niya le tu ngajosa bi ngalu ni ye, ya bibelu tene. Mahu bumi itu, wujudnya ayah dia, wujudnya mesti ni menjadi ame, wujudnya ni amari sihir. Tapi orang Malay na benar cuma roka, wujudnya mah awam yang jelas mian, wujudnya nasi, wujudnya zoriko, awam yang naik mahu bu, wujudnya ni amau ti ame. Raga balai, kongsang ni luar. Piyad kem bete tarik moshe ye, lemnya ucah, awam yang jemputan. Moshe ye lemnya awal ni cinci ye,
အဲ့ဒီခါမှာဘာလုပ်ပေးရလဲဘေးကအာယုံနဲ့ဟူရာမောရှိဆက်ပြီးတော့လက်မြောက်နိုင်ဖို့ရန်အတွက်ကုမပေးရတယ်ဒါကြောင့်ကျမတို့တက်တာမှာဝိညာဉ်ခေါင်းဆောင်တွေလိုအပ်တယ်အဲ့ဒီဝိညာဉ်ခေါင်းဆောင်တွေကိုကုမပေးမဲ့သူတွေတိတ်ကိုအရေးကြီးတယ်အကျိုးလိုရဝိညာဉ်ခေါင်းဆောင်တွေမလိုအပ်ဘူးအရေးမကြီးဘူးအသက်ကြီးသွားပြီကျွန်တော်တို့ထံငါတို့ပို့လုံနိုင်တယ်ငါတို့ကပို့ပြီး fit ဖြစ်တယ်ဖိုက်နိုင်တယ်ကျွန်တော်စထရက်တဂျီတွေပို့တည်တယ်ညံပို့ကောင်းတယ်ပို့ပြီးတော့အားရှိတယ်စသဖြင့်ကိုယ့်ကိုမာနာကြီးတတ်တယ်မဟုတ်ဘူးမိတ်ဆွေ ရေးကြီးခေါင်းဆောင်တွေလက်မြောက်ပေးခြင်းအရင်ရေးကြီးဒါကြောင့်ကျမရဲ့အသက်တာမှာကျမဟာခေါင်းဆောင်အောက်မှာဝင်ခံတယ်ခေါင်းဆောင်တွေလမ်းပြပေးမှုတိုင်းကျမသွားတယ်တခုခုကျမလုပ်တော့မယ်ဆိုအမြဲတမ်းမှာခေါင်းဆောင်တွေနဲ့တိုင်မင်းတယ်သူတို့ကိုဆူတောင်းခံတယ်တတိယပေးဖို့ဆူတောင်းပေးဖို့ဘာလို့လဲဆိုတော့ကျမအာမလက်ဝိညာဉ်ရဲ့တိုက်ခိုက်ခြင်းတွေမှာကျမမရှုံးနိုင်ခြင်းဘူးဖြစ်တယ်အဲ့တော
ဒါမယာဆိုပထမဆောင်ခန်းကြီး30မှာဖြစ်တယ်ဓမ္မယာဆိုပထမဆောင်ခန်းကြီး30အငယ်1နှစ်မှာကျွန်တော်တို့ကြည့်ရ။သုံးရလွန်၍ဒါဝိနှင့်သူ၏လူတို့သည်ဇီကလက်မြို့သို့ရောက်တော့ခါအာမလက်လူတို့သည်တောင်ပြင်နှင့်ဇီကလက်မြို့ကိုတိုက်သဖြင့်ဇီကလက်မြို့ကိုလုတ်ကျယ်၍မီးရှို့နှင်ကြပြီ။အဲ့ချိန်ကဒါဝိဒ်က ဖလတိနိုင်ငံမှာသွားခိုးလုံနေတဲ့အချိန်ဖြစ်တယ်ဇီကလက်မြို့ဆိုတာဒါဖလတိနိုင်ငံရဲ့မြို့တစ်မြို့အဲ့မှာသွားပြီးတော့သူ့ရဲ့လူ600လောက်ရှိတဲ့သူ့ရဲ့နော်နောက်လိုက်တွေအဲ့အချိန်ကသူရှိုးလို့လိုက်တက်တဲ့အတွက်ကြောင့်ထွက်ပြေးနေရတဲ့အချိန်သွားပြီးဖလတိနိုင်ငံမှာခိုးလုံနေရတဲ့အချိန်သူ့နောက်မှာလိုက်တဲ့လူ600နဲ့သူတို့ရဲ့မိသားစုတွေပေါ့နော်အားလုံးအဲ့ဒီမြို့လေးမှာသူတို့နေထိုင်တယ်
lady, ain't it? Just see it, no, you are. I'm a little lady, la biro. Dang, what? No, Jamar di pipiaga, ripipiapede, Sabiro Jamaru paya. No, nice she though, mama, a gee, and eh, they out come yam, but that. She the miago, dang doa, ninjabi. Gee, I'm a little winning a little more. Bamia lay solution, I'm a little winning the pitamas of no, me sure. Hala, a mugo, piacide. The cody, cogin, touching, piacigin, nada lare. Piacide look up here alone, ho. The coy look. Jendu yellow yapchet. Dima tapir miara palace, or through a mema a gee in a diago mamma matasro. Tania pian through a jendu ali, te panate, sit down in a lurishire chima malau. Amla winning a sit down in a lurishire chima malavine. Anne a lurishire a chima velar. Mema rolo, knock a lady low, a tachi de lurilo. Sing it a dure, cacate a dure, Sadapin, winny, I'm a weak pit a lure. An it a dure, vulnerable pit a lure, seagobe, lares or tuya. Rotinha, I'm not winning, you sign in a de lu pitchiness, winny, I'm a ajibo lure. Ame? At the an eh? It's not okay. A chulupe, an eh, lojano, means we hope by a piagan, an eh, and a lacamare. Dave. Abe Jenny, then Anne Jenny, a chime in it. Yan do tingle, take high po yandra, a yan loe do a lame. Yan loe do a lame. Go up yammy tara piana, a juba. Sit to ye de yau keto, mette ya po yandra, some piaba. The chain law? Anne need it, niama, gin nemini bane. Ame, yobong some pian, jumane do bua, I sit to ye pi mette yemme. Hallelujah. A dima, mema, a jing eh. No, Kaliri, Sadame, D, Lurigo, Truha, Tainware. That don't matter. Tame, Tainware. Then you have in Pua Messoye, Cold Ware, Chung Nam Blide. Amela Winyendi, Damia Taide, the Bawashi. Bada Bawashi, eh? Damia Taide, the Bawa. Ero, Damia Taikambula Romati, you know, Jama Damia Jong Pure. Jemane Danima, Jemaye Muro Santeone, Landuani de Chima. Jemari computer 80, no jobu 80, Jemaru Le, Biro Duare Chima, Lama Tania died, Jemaru. The courage Marie computer ego sway, you know, you boy and reload. Do any sanga the Maria Yanjaku come through him and tari body, city body, through a luo, to see my baby swim. Tikai unload. Da damya tie de ponza, the co suraga lumati uncle, co birola, damya suraga, pain bay, mabain tame,
change how mushi. The Boba Lam de Nigomaro, Bumsam Matu. A Damia Dai Kaya, Jamaro Palole, Jamaro ain't any Jamaro, Damia, Taipu, and Rajo's Abbey, Major Maro, a GJ. Ye shoo na mana is, you know, a GJ or like there a kama. A Damia, Jamaro, lamb your beedwa, be yamless, Yamasarabe, not Jama at the Yanjeris or Tayaka Long Jam, Jama Oplado, a Lua, Jama at the Yan Lanwa, beedwa, hallelujah. Amen. Dame, Dima, Jamaro, GJ a kama. The Luri ha pansy jin kan ya jamaro pon man a phin tabawa aya so ye damya tai kan ya yin jamaro ba lou le so yin ye sakhan ma twa pi lo tai che phwin le amu phwin le hoh la amu phwin le a lo amala wunyin tin ne jamaro tai khai la de a kha ma jamaro amu phwin mo yan twa lo de amala wunyin ga tin ye pai sai mu le ko damya tai twa Jolure de Miadai Kanye. A jolure koye mitazure. Padware. Now muse de. Koye tada mire. Yendu de Miadai door. Miadai door, you very hunt, the door, I moho. Tame Payai lanima machido. Go nama machido. Loka irema. Payad can him wait in niama. Padware. Tayendu de Miadai door upside. A loom to win it. Tain doora. Cholery Coopersani, a lane cayare. Coopersani Yendu madware, cold ware. Me go the abjan dolaga. Ha, go away, hurry, to me at the indoor. The mea died or upset. We jerry, see why you rem a mionane. Just see doare. Yendu the mea died ora. Then already tis out day. I may Labiro Yendua. The car cold ware, quit tori cold ware. Best life, damped ware. Payao material boire go pian doa lai jar. Daria Yendu damia tai doa. A new mushimaba. The only dear damia tai kayana gen tu mamma ho. Tami jamaro early lumu damia tai gen kayare soin. A piamara ma jamaro li. Yes, come a mutu a point, papa miles or papa doale, dora mil. Hola. Her papa doale solution courage marwano, yibiar, la fong badua bari, pasanga panayai badware, panatown badware, sada pimbo, luck out bari, less of bari, sada me jamaro, tang jet point, punch in the lupulumia, ungui, badware, pisi, a tea, a jar, nea, di jar, blue up, blue bones and she, sada pin, jamaro, pinna. Did it dilube? Jamaro lay. Piad can shame on my tang jet point, we under lure. I'm a little winny, ha, thin ye, cold ware, a yari. Then Ziani, then Dore Yari, did I gong on Camboy and Ramaho? Amen. Then Libir Payak and Shima Matin Japuma. Payak and Pian Piova, Goro, Genoye, Ain, San and Coldware. Genoye Tadami, San and Coldware. Amala Winion Coldware. Goro Pian Beba. Goro Pian Biro, Geno Go, like me Yare Quimbo Beba. Dawe load the Luba. Amen. Piano da way, piano like doare, piano like biro, ten jure. Till a bit tomorrow, dilebe, go pa doare a yari go. Di amela winye a coda tuaro co mave, tuga a damia tai mave, tuga a tune masine a yago, tu o salo, the bo tabiro la ju mave. The man may say, then I did I tiny may so ye, did I moony may so ye, did I need to anime so ye, bama pilamam ho. Amela winye a lure papi sele dila. Emma she a lure, not the carre, palo jale, solution, mojare. Palouting mules, ah, gong on wore, dawain a twin now lady. Dawe caro, allow you, mango, the metu now like diga. Ah, gong on wore, the room may marry a lady, pissi, osari, padwabi, soles, so yo, ah, gong netting wore. Dawe cale, nyonyene. Amla when you die kaide kama, luha, a terima, nyonyen muri near you lie. A terrima one agent in the ayula. Makes you think of the loma one agent, a young peasant canyala. Then one yaw chinny, a cool canyala. And what's your gown? That way, my mamma nail she, to mamma nail in the mare, he now name. A big gala up today. A big gala through a day bigger, one yaw chin. A he now through a day bigger, the guru, or they be yard. Power and joy, or they be yard. Power net, joy net. Call you Jen Kayan. Think by Dwajan Kayan. A cholluri. I'm a love winny, a dike high chinja. Then ye bait date. Then ye a quit anari. Then ye
the go, Payan can pay it, the go, or so read him, pay the queen Anna Barry, the go, or Emma. Amen. They, the go, they one yaw chin. Koyo jin caniala. Yen got thing wane. Go, go near him a depressed piss wane. Say the jazz wane. Pet the niadala. Mabama Malone, I know, Ula. One agent, new yin jinet. Need hiniada. Damoy, I go on woonidala. And I'm a little winnie, tie kai mupjades with Tiba. Pierre can think of a man easy and I'm hope. Pierre can think of a sin and near one meow seach and a piapjet. Hallelujah. Pierre can think of a sin near all means age and a pia. Think of a mean so much chin meow chin a pia. So young age and a piam hope. I think one easy, think of new yin zira. I'm a little winnie, tie kai mupjet. So young zia. Then a sign it a yari good thing to water. And I'm a love winning it. Take high moon ripped it. Damn amazing. Any amajama wrong. Mobi or nini is yamalo. I'm a love winning it. Take high day to a go on mobi or ain't subbidon. Niaga mashui busso in Bama Pilama ho. A cholery and moony one little babamalo. Bien biro a mo poyame, Piashima. Dine chet de yame. Jama Abijane, Dinema, Pianai, a coochache, Liz Loba, then a cool kayana yari party sheet. Computer a cool kayana. The mamma hoye, thin ye, ain't how yema. Bida zuri, cool kayana. The mamma ye, thin now music a cool kayana. The moy, thin ye, we jiri a cool kayana. Thin ye guadi a cool kayana. The love we had another cool canala. Don't we think band and cool canala? They want your chin and cool canala. They confidently a cool canala. Then payabo matari say chamuri. Payari bazette, down long jinny a cool canala. Along with list loba. About all the cog material, what about the answer, Jamushi? Yes, can do a bureau be media, I yet member about all the materials or nothing. I'm more punk when I'm be my mo. Bama, yes, can them down when you be my mo. Payak and shame on my papa, do a little among my pure puzzle in Payak and Bama look below me out. Payak and dine chep for more lure. I mean, but not young low gentleman. It makes it out all the agony. Payak came a principal she. Codo and codo at a payak and yer, not sap and beat it, Payapit. Hallelujah. Rajmaru Gigi Kama, Tommy Ajan Kanyin Nasani and Lima Piaga. The cool and I cool on noir. Thogo, a thushingly a man twilly, Nasapian Biami. A Piagin, principal, Niamabjede. Piaginga, cool door is soying, cool door a yaye, Nasapian Biame, sore Niamago, Idrila Lurigo, then be it. But then a cool canyana. Gisamishi, Payashima, Dine Chapian Puma. Then we yenduha, Nasapian Biam. A cool canyare to Payaga, Nasapian Yobime. Payago, Yendugo, Taume, Nasapian Biame. Hallelujah! Yobong, a cool canyare yari dre. Nasa Yendubian Biame. And a Payaga principal pity. Go, show the malum, me money. Ame? Not good tomorrow by Miale, Hesha, can you chouse a ting a conema? They know a shell quaging a yarn night, Nasado Joe can ya wait. At the ye bitch a yarn night lagong, throw a poke, can zalia one yaw jolly me. A shell quaying, payan, Nasabian said be me. At the ye bian ye one yaw chin the sa can zame. Throw me night, Nasado a pogo, a mui can ya wait. Tower up one yaw chin a dizzo, jolly me. Hallelujah. A payad can call you jin canyare, a show quaging canyare, show twaging canyare, so ye payaga, nasapian be me. The payad can yenduzima nasapian down be mapsit. The payaye niama, mobido name nevane, say the jab, you romani, either a lalu, ha, tawe and now like the abalo laser, tawe go say so be the chow cane about the pullode. Gee, I'm a little winny, eh? Die kitchen, now the cool abale, so a chin chin jama. Gwe bia zire. A chin chin unity go bia bia zire. A chin chin a bia din zire. Accusations ore. Dio ni dia suswe re. A ta lo suswe chin a bia din jing go pia zire. A kumi sui tui ya le. Jumaru kriyan lo gare ma bine. A chin chin a laga ni a bia din. Dio ni dia on tida mo bine. Dio ni dia a bia din ni jia. A ra amala winyin ni pia de. Amala winyin a chin chin a bia din.
apa jenuh batu jahat awam le? Apa jenuh yang tuh apa sih lapi itu awam la? No. Amala wujud itu tentai cene soye, bahalu awam le. Dahwei lo mula awam le. Dahwei ka pure. Tentai no wujulah keba. No English lo soye no apple lo kore. Apple sura jibro hari wujud tentai. Eri tentai apa ma piar kenga itri la luri ku. Tuku ku lo poyan tu amira ma lanyon bi. Tuku ku Balu ba, la, sahaja pihon, no, tu ye, segap yo tangu di India ni biro, piaga lampia pilih si, lajang tahu ika, show lu tu light up dek kama, je brohe si tua biro, no, mere, tenai no, gua kain biro mere, jono beu tua amle, biya amla, sahaja pihon, ro, kule, tahu ika, tak kai chen kaya deka, amla wenye tak kai chen kaya deka ma, epo gu, yu kaya, tenai apa biro amle show ye. Piyai lampia mugo tu sahne. Amala wujud itu tak kaya dek kama, luar ya rosai dek jajare, ngojare, songsong doare yare aduang, nyai jare, tiap ni tiap abjadne, blame games kazajare, tiap ni tiap abjadne ni berachi ni kong ni jare. Dan macam ni lo mian lo bane, piyai kensi o tua biro meba, ame. Achen je abjadne, khati mule tola bo bersihre. Tengah direction umiya mama ho, orang cuma rodi, yang tu tak kaya dek kama, payah si bobi cinca popiade. Zati nila ni mah pihsi mana, amount dia ni mah pihsi mana, payah kensi mah lama we, mungkin ni nila umiya mah pihade. Hallelujah, orang payah kensi ulare, mere, payah kensi no, layam la, di luar ego layan ceno mimi la. Kerana dah wika satu ye be, golak orang tua ye le lupa te, lupa umya umya so ayam tu regole patient kere lupa. Dah me aku tu tua ya malah matua ya bula so payau, mesi haram lalu tu kita main lupa so ye no, mema mahu bu. Dah me dah wika mele, payau mele, koro jono tua ya malah payau kem counsel lode, payau ni time ni ada dah si. Tapi amala wenyang uter, anai direction ni so, aye jia payau ni anika tua bulur. Payah atangu anika cari lupa polur. Payah atangu ayah alam tak uzah perelu. Payah atang ye payah kenga acap biar eti. Payah kenga lupa lupa biar eti. Payah kenge lambiam mune direction per ayahku sambil tua tete lupa polur. Lucuriga amnya lupa. Tapi mejalan ni ni lebe balu jale suro. Payah makainari lupa biro. Ata seni dia tu. Terus low dah, terus low bar. Tapi payah makai ni ia low. Tengah payah ye atangu, teja na thau ni itu dah sihir. So ye, payah acap jare ia low dek kama. Tengah awam jengah alun jili me. Ame working hard, pemabu working smart people low le. Working smart low cene so ye no payah atang teja na thau mulu le. Ame, nak tu kau tenai no sura kama di tenai ngah. Dahwe ka mera ma payah cima ne kama tenai ngah wip biru tua cima ne so cuma tu ya. Di dahui di tenai ngau buat apa le so payah ye teri ma tu kau tu ayu biru payah cimuan apa sih de, ame luar alung ngau ni de apa sih de ni de cima dahui ha gang zang teriak ni de payah ye si mau ma payah ku cimuan de payah ku gang jipe de koro ceno ye mita zuro paduare dabi me koro gang ye sebe apa sih de ceno ye Osa biasa Europe aduare, tapi kalau nama orang itu kaum GP le, kalau hadir China le, ane orang itu awamnya si Omar pi de. Di China le macam orang itu lo ada yang ada zaman tu kuma mesti sebu, biarlah biro nasa tu kaum Gio, kalau biar bi Omar pi de, so biro payah tu aci mana. Amala wujud orang tu anai tak je, amala wujud orang tu sejuta jazir le, tu wane zir le. Kuya me gaya me sura lumio pi de, ame ada China mah payah aci mana. Apa aku ubi lo, tenai no aku ubi lo, payah aku kongji bawa. Pada masa ini nak kan ubi lo, ni dua jengu mpyo bene, cima jengu mpyo bawa. Hallelujah, amen. Biar dawai kat tu kau tu kongji bawa, tu kau tu apa bawa lupa le. Luar itu aku apa jenis bawa, luar itu cakap ni ramah bawa ubi lo, tapi jauh sahaja bawa. Dawai balu le, tu kau tu apa bawa, tu kau tu mpyo le, tarap yang aku mesum jepu. Tharap ya kan, ngan eh tuhsi ni deh. Ngan amma jom tharip si lara mahupu. Tapi kalau macam amala wujud yang tenggole, apa jenah?
ကိုအပြစ်တင်မိမယ်ဒါဝိတ်ကိုအပြစ်တင်မိမယ်ဒါဝိတ်ကဖရာသခင်ထဲမှာသူ့ကိုယ်သူအားပေးတယ်ဒါငါရဲ့အပြစ်ကြောင့်ဖြစ်လာတာမဟုတ်ဘူးအကယ်လို့ငါရဲ့အမားကြောင့်ဖြစ်ခဲ့တဲ့ဆိုရင်တောင်မှဖရာသခင်ကငါ့ကိုဒီထဲမှာစွန့်ပစ်မှာမဟုတ်ဘူးငါရဲ့မားနေတဲ့အခြေအနေတွေဖရာသခင်အမှန်ဖြစ်ပြန်ပြင်ပေးမယ်ငါဖရာသခင်ထံမှာချင်းကဲ့ရင်ဖရာသခင်ငါ့ကိုအပြေးပေးမယ်င
တဲ့အခွင့်ကိုပေးမယ်ဟာလေလုယာသူမဖယားသခင်ကိုချီးမွမ်းတယ်သူမဖယားသခင်ကိုကောင်းချီးပေးတယ်ဖခင်ကိုသူလည်းအားပေးတယ်တင့်ကိုသူအားပေးရမယ့်အချိန်ရောက်ပြီကိုယ့်ကိုအယံမနှိမ့်ဆက်ပါနဲ့အချို့လူတွေကမကောင်းတဲ့အတွေးခုံနဲ့ကိုယ့်ကိုနှိမ့်ဆက်နေတဲ့လူတွေရှိအာမလက်ဝိညာဉ်ဖြစ်တယ်တင့်ကိုအပြစ်တင်ပြီးတော့ညင်စေတဲ့အတွေးခေါ်တယ်ဆက်ပြီးတော့အဲ့အတွေးခေါ်တွေကို entertain မလုပ်ပါနဲ့ဆက်ပြီးနေရာမပေးပါနဲ့ဖခင်ခင်ရဲ့စကားကိုပြောပါကိုကိုကိုအဲ့ဖခင်အချစ်ဆုံးသောသားသမီးဖြစ်တယ်ဖခင်ခင်တင်ဘယ်တော့မှစွန့်မှာမဟုတ်ကိုယ့်ရဲ့ယုံကြည်ခြင်းကိုမြင့်တယ်မှာဒါဝိတ်ကအာမလက်လူတွေနဲ့သွားမတိုက်ခင်မှာအရင်ဆုံးဆူတောင်းနေတယ်ကျမတို့ရောတစုံတစ်ခုမလုပ်ခင်မှာအများနဲ့ဆူတောင်းနေတတ်တာရှိလားကိုယ်ယုံကြည်ခြင်းကိုမြင့်တင်ဖို့ရန်အတွက်အချိန်ပေးလာ။ကျမမနေ့တိုင်းမှာဆူတောင်းတယ်။မနေ့တိုင်းမှာဖခင်ကိုကျမချီးမွမ်းတယ်။ကျမဝိညာဉ်တိုက်ပွဲဝင်ပြီးဆူတောင်းတယ်။ကျမကဖခင်ကောင်းမြတ်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းလေးကျမပြောတယ်။ကျမဖခင်ထဲမှာကျမဘာလုပ်လဲဆိုတဲ့အကြောင်းကိုကျမပြောတယ်။ကျမယုံကြည်ခြင်းကိုကျမမြင့်တင်တယ်။ဘာလို့လဲ။ရန်သူနဲ့ကျမအရင်ဆိုင်မှာဖြစ်တယ်။ဒီနေ့လုံးမှာကျမကြုံရတဲ့အမှုရာတွေမှာဖခင်ကျမကိုအောင်မြင်ခြင်းပေးမယ်ဆိုတဲ့ယုံကြည်ခြင်းနဲ့ကျမခြေလှမ်းလှမ်းတယ်။တဲ့နေ့ရတိုင်းကိုယုံကြည်ခြင်းနဲ့ခြေလှမ်းလှမ်းပါအာမင်ဖခင်ခင်ထဲမှာအရင်အချိန်ယူပါဒါဝိတ်ကဖခင်နဲ့အရင်အချိန်ယူပြီးမှအဲ့အာမလက်လူတွေသိမ်းသွားတဲ့အနောက်ကိုသူလိုက်သွားတယ်ရန်သူရဲ့နေပေလေးကိုရောက်အောင်သွားတယ်โอเคဒီအပိုင်းကိုကျွန်မပြောချင်တယ်တဲ့အာမလက်ဝိညာဉ်ကိုအောင်မြင်ခြင်းနဲ့ဆိုရင်ဝိညာဉ်တိုက်ပွဲတော့သင်ဝင်ဖို့လိုတယ်ထိုင်ငိုနေလို့ပဲမပြီးပြန်လေပြီးတော့သိမ်းပိုက်ရမယ်ပြောပါအောင်ထိုင်ငုံနေလို့မပြီးဘူးပြန်လေသိမ့်ပိုက်ရမယ်အချို့လူတွေဘလို့ဆူတောင်းလဲဆိုတော့ကျွန်မသိတယ်ဘာလို့ဆိုတော့ကျွန်မကိုယ်တိုင်လည်းအဲ့လိုပဲအရင်တော့ဆူတောင်းခဲ့ဖူးလို့သူတို့ရဲ့ဆူတောင်းခြင်းတော်တော်များများညီးသွားတာနဲ့ငိုတာနဲ့ပဲပြီးသွားတယ်သူတို့ရဲ့ခံစားချက်တွေပြောတာနဲ့ပဲပြီးသွားတယ်ဟုတ်ပါတယ်ဖခင်ခင်မိတ်ဆွေခံစားချက်နဲ့လာတော့နှစ်သက်ပါတယ်မိတ်ဆွေရဲ့ပွင့်လန်းမှုလည်းသဘောကျပါတယ်ဒါပေမဲ့မိတ်ဆွေတကယ်ထီရောက်တဲ့ဆူတောင်းခြင်းမိတ်ဆွေဖြစ်ချင်တယ်ရန်သူခိုးသွားတဲ့အရာတွေပြန်ပြီးသိမ့်ချင်တယ်ဆိုရင်တော့အဲ့လိုမျိုးနဲ့ပဲကျမတို့ဆူတောင်းလို့မရ။ရင်သူရဲ့နယ်နိမိတ်ထဲဝင်ပြီးပြန်လေလူယူဖို့ရန်အတွက်လိုတယ်။ပြန်လေပြီးသိမ့်ပိုက်ဖို့လိုတယ်။ခိုးသွားတဲ့အရာတွေနှစ်ဆပြန်လေသိမ့်ပိုက်ဖို့ရန်အတွက်လိုတယ်။အာမင်။အဲ့တော့အချို့လူတွေဆူတောင်းတာ"ဟိုးကိုရောကျမမကောင်းပါဘူး။ကျမမတက်နိုင်ပါဘူး။ကျမလိုလူမျိုးအပြစ်များလွန်လာပါတယ်။ကိုရောကျမကိုမတုံးနိုင်ပါဘူး။ဒါနဲ့ပဲပြီးနေလို့မရ။အဲ့ဒါမှမဟုတ်ရင်လေကိုရောခက်ခဲပါတယ်မြမပီကြီးရဲ့တနာစရာကောင်းပါတယ်အဲ့ဒါနဲ့ပဲပြီးနေလို့လည်းမရမှန်ပါတယ်သင်ခံစားချက်နဲ့အစမှတော့ emotion နဲ့ဟာလာသင်ချင်းကတ်ဒါပေမဲ့ဒါဝိတ်လိုပဲသူ့ကိုယ်သူအားပေးတယ်ဖခင်ရဲ့အထက်မှာသူ့ကိုယ်သူဘယ်သူလဲဆိုသူမြင်လာပြီးတဲ့အခါမှာမရက်လိုက်ဘူးအဲ့ဒီနေရာမှာမရက်လိုက်နဲ့အာမင်အချို့တွေကအဲ့မှာပဲရက်လိုက်တယ်အဲ့မှာပဲမရက်နဲ့နောက်တစ်ဆင့်ရန်သူရဲ့နင်းနမိတ်ထဲကိုတွားပြီးတော့သိမ်းပိုက်ဖို့ရန်အတွက်လိုတယ်ဒါဝိတ်ဟာဖခင်ခင်ပြောတဲ့အတိုင်းပဲလိုက်တော့ဆက်ဆက်မှီလိုက်မယ်ဆိုတဲ့အတိုင်းရန်သူနောက်ကိုသူလိုက်သွားတယ်။ပြန်လေပြီးတော့သူ့ကျင်နေခိုးယူသွားတဲ့သူ့ရဲ့ဇနီးသူ့ရဲ့သားသမီးသူ့ရဲ့ပိုင်ဆိုင်တဲ့အရာတွေအားလုံးကိုပြန်လေသိမ်းယူဖို့ရန်အတွက်သွားတယ်။ဟာလေလုယာကျမတို့တို့ဖတ်ကြည့်အောင်ဓမ္မရာဆိုပထမဆုံးအခန်းကြီး30အငယ်16နဲ့20မှာဒါဝိဒ်သည်ညဦးမှစ၍နတ်ဖြန်နေ့ညဦးတိုင်အောင်သူတို့ကိုလှုပ်ကြံသဖြင့်ကလအုပ်ကိုစီး၍ပြေးသောလူလင်၄၀၀မှတပါတိတ်လူတယောက်မျှမလွတ်တနည်းအားဖြင့်ပြောရမယ်ဆိုရင်ညဥ်မဆာ၍နှစ်ဖြန်နေညဥ်ဆိုတော့24နာရီလုံးလုံး24နာရီလုံးလုံးတိုက်ပွဲဝင်တာဝေါတော်တော်လေးတော့ပြင်းထန်တာဖြစ်တယ် break time မရှိဘူး24 hours
ဆက်တိုက်တယ်တခါတလေမှကျမတို့ရေစူတောင်းခြင်းနေအချိန်တင်ရတဲ့အချိန်နေရှိတယ်အခါတလေမှကျမတို့ငားမနစ်တာနိုင်ဝတ်စူတောင်းတာတနိုင်စူတောင်းတာပဲမဟုတ်တော့တကယ်ကိုနှစ်ဆက်လေးနိုင်လို့ဟာလာကျမတို့ဂွင်းစစူတောင်းခြင်းနေညာလုံးပေါက်စူတောင်းခြင်းနေဝိညာဉ်တိုက်ဝဲအရှိန်တင်ပြီးတော့ပြန်လဲပြီးရန်သူလူယူသွားတဲ့အရာတွေတင်ပိုက်ဖို့ရန်အတွက်လိုတယ်အဲ့ဒါဝေးကနှစ်ဆက်လေးနိုင်လုံးလုံးတို
Tuha, Ainiama, tu, type way winne. Lute yamamla bulule, aro, calone, not a carre, trapi, doare, drajang, lutuare, the mechanelo, a gong longo to a piacene. As our nature, my bure, amla winyaha, a piacemo lure. Ro, Tawea, it is the guard I may, to a piacene, te yamamalo. Amala Luru di Tain Admiago Dawe di Pian Yayue. Hallelujah. Amala Luru Tain Ware Ya Along or Dawe Pian Yare. Piomao. Yenu Kodware Nga Pian Yame. Amala Winya Kodware Nga Pian Yame. Pian Yabu and a Pian Lo Shide. Pian Yabu and a Yonji Chen Shiba. Chela Lama. Time you don't know many bane, Payashima, dine chep puma. Payagan pianbir sepe lama, pite. Dima, but up your lizzy. Mimi mayane yakole, ke no le, lu, a g, ang e, tadami, o sap, you see, lu, you tain da the miarure. The zone to kum yam, machan. A long zone no, da way the yabian le. At the chan on machan. Do see a cold aura. Let's sort of win on machan. Didn't there see a cold aura? A compian yabila. A compian yare ti jonji jin shiva. Dawega alum pian yare. Tu siya padore ya, the kura maja. Tinit thin siyane. Kodore ya alo piakin pian pigeon. Yoang, oh piakin. Pian sabime. Pian bime. Papa doale, then siyane. Yendu bari kodole. Then piacidila. A medida. Taula murida. Bate chenida. Bari yendu kodole. Alum pian yabudra. Jung chijin shiva. Pian liba. Namaja debu. Namaja debu. Dine jepuima, piatkin shimama. Pian lebi of tame biba. Ye shoo namane pian lebi of tame biba. Yendu lego lulaibudra a main biba. Yendu go win ye mean it. Showba. Yendu go piaciba. A main biba. Now so po yendra pioba. Win ye yama a quin anane te ha. Yendu de win ye type way win bulure. Go go one ebi or tiny yone. Pian yala mama hobu. Amala winning her, the meow winning pity. The meow with the ha. Did I met high genie lumia? A compa do alame. A dawe did a to noa mia shema. A yen no to noa a pound of gulle, you wait. E osa di dawe bindo, laya osa pity who, so ye. The niavi biome solution, no. Do ye osari da macabu, yen do ye osari uba do ya did. Jima bioda be piakin principal wa nasap yane. Then a cool kayay, a kama, one man name and anasayaro me, Yonjiba. Ame, pure nasayabule, chill her lamoy under abijan. Hallelujah! Amen. Pure not a amla winnie, a low long moo, tomorrow. Show Louis at the damalim yare. Taro tomorrow they go, oh, ye gye, a ya pite, John Domemialady, John Papumaba. Damayas and Patamasa, can ye sung ama? Sholo Pia can pure, Shamwila Apian, Jamane to Gia, and a decani toma. Japan, Shamwilaga, Tara Pia eat loo, itrila, a mugu, O sauce agent, tengunga, bate they pay me a jar. Nago attack us, say little moody period. Yakuma, Tara Pia is a gago, not town law. Gang in bochation, Tara Pia main or moodyga. Eguru be my trollado, itrila, a mu night, amala, a mu pudo, sea dajin, a mugu, na, malia she, amalaye, winning at Nierama Balole, sea dare. Destiny of Maya, land of Wama, a mere sea dare, the Boshi, Pia Ram Jai, Amen. You could do I to a mule, low channel. Namioja Mishibe, Shin Shin Piaciwe, Yauja, Mema, Tungi, no so much savvy, though no color oak, mirror with fellow who show you a sense of the die. A Piava, show you pure, demute or diva, Pajanis or Druha, the chain no one, I lure go sea dark headed at. Not the rogue piano piro, the yassi yame, Adro Minto Abiro Tayame, a new ma she the mia aya alo, manam yo bene, a gong piaciba. A gong.
Donwa, Threesan, Yoja, Mima, Lunge, Alo. No zoasa, Pia Kinga, Piacibu and Rapure. Amale winning, Pia, Piacian kind. Tomorrow Tadarima, Amale winning, near Pelo, mea, Pied. Eh, Kama. Sholua, Pia Bure and Toabare. Tomorrow only Kuan and Guma Jimmy, sorry. Sholui, how we love you, my savvy, a good be. The pet the chef night needle. Sure, I'm your down. Amalem Ludo would look gently. Amale shimmy aga go a shim pammy. Lua bound will go dab and shin shim piacily. Though yare. Pia Bure, I know the global. Ame, no, Polare is the galonga, though yare. English loser, not bird. Do yare. Is a galon, they count it's a galon of moho. Pia's gout, not or not on it. Tell me. Sholun Lumiarodi, I get min in the guat, do noa, a mere alert, sudo toting a gondo osa, she the miarugo. Nem yo yue, shin shin a piacija. I'm a lay a winya bali. Nem yo zid, Jamaru. A true the pin. Payani masainari go. The mure. Then take my payani masainari, look people nem yo nila. Shin shin at the sham. Jama piggy in any other bureau. Jama will look at the chair, pay at the chan, nilo, mea. Loka luri twiddle, Jama drillo mea. Loka daddy knit that daddy, Jama knit that lo mea. A pickle, ninnily on Jama, jail lo mea. I may amle winya near him at demo. Namio zape, she say. Dali aro. Dali goodo. Jama be me. A cushema now shema. A cushow tied now show me, O Mare. Payane Massinari, Boarima, Nia Umbine. A compe. Now Nemalo, Missinzane. Now say Nemalo, Missinzane. A compe, a cocreani pay. Amla Winya, near Matum. Nam yo tata sick, pissy. Payankins the gown, Namatamine. Payama chide yarigo, Nam yo tata sick, pissy. A tall moment, your mother also she the meal with a shishin piercy jay. A show was hard or a compiercy mullow with what tight day do Arian do really palare, lure little piercy bibi. Damn me, my bammy lazo, lare, two lady, walk a kickly chissy alley. Soon pure ni noire, ah, yakini culo sala, and not a gaumave. Ah, made a roast, loose eye, and not a gaumave. Ah, don't want to pay out, darling, a jipuzo, you know, I'm in a band lama. Through Kimaga, being the art, through our way can be easy. The through dot dike in Nanga, Palare, Pisidi, Yedinari, Donari, Alamudra, Taina, through Nanga. Taina brought through a parade load, parade to a genial pyramid with the gay lining bomber, to our way canna. Dying to be daddy, I'm not twitchy, shimmying up. Yay, so we are not doing it now. Can you do thing like this? You are long, Lurio Piat. I don't know, Lurie. Lurie got through paying with Chimon Jare. Naru paying up, Naru Nangangu. Kakwe Pire, Naru paying up, Naru Nangangu. Tota Pimpu out. Naru Sazia po, Naru Mwemu ye po to her. Look, be nine, a joe pure paying pite, so pure. Lurie at the madapse. The Aristang to a lochina. To a row lochina. Don't be in Jamajadi, to me, I am paying a load out, do it. Aja, Jamapium, look at daddy booms and loop home, and then pay up your rate, I may look. The Kalima Jamaru got lotion is tiny out of the gown, damn it, pay out a Malone, loop your Malone. I may a pay out, they chop your bida, be toma, nine an emmy you done it, be noama, nine an emmy you done it, allo, shin shin piercy, I'll go a mip yap. Nang and ill, Matuene, Diaria, Amingalari, Pied. Dame, Dua, Chen Hare, Chen Hare. A rope. Do the gown made in a yali, you do it, come, a piercy channel. Shamwila gurang up, not so any of Jualad. Payalu gurang. Any of Yawla be of pure. Najani, a tanya bad anile. Dori noari at them, hobula. Daria, pay up your sea kind hearted yari. Ekamadua. Do you numb a tongue jam bowler? Jiba.
amala winye tai kai chen. Now the kua. Amala winye amirama. Nam tom chen. Pisi. Tu stronghold you labi. Tu bawa ta da de ma. Tu e sound me swin. Nam tom po yander amiran loaded. Not a mo yan cut. The girl pisis or pisi like ball. But pisi will not a mo yan cut. A cholu repairs got not a mo yan cut nila. Amala winye tai kai mu pia de. Eightema, Mabado Abazine, Payaba must sub your metayaba. Payasagao Namatamini, Payay, a chance to tend the Awila, Payal can lay the lock gown needed three sunny, Namiosia G. Payal can too long my material bones and it. Payal can jamarot a potire. Go go poti pota, po me and lo jamaro, metemane. Amla when your chickles can win. When Alam when Alla Blutina is a coat, him a payam net that are you. A pay you lochin' it, stately, when I roar. And Amala winye. Three sound champion. How's your gowning? 9 and 9 and 8, shimbying the yawko down ma. The ye jam, three sound nine. But yes, all of she be dabbed the care of Duma. Tell me, Amala winye. Palmer's a thing of pay me, look your lame. Then the ye jam. Sara Lare Kamachamo Majai in a lama moho. Sara Lare Kamano, Napuma Sara, and so we gave you a wheel, a maid, home, your jumpsy, and yana in it, so malum yanam, you in a lama mobu, you shan a lama mobu, lying to cholly lam. Lying the yan, chide yan lama, a pian can no. May you chido a little mea old, may you chido a yan chorn it. A pure while a yan gown it. Ah, tree jam me cardo on pure nine. Pian can be no. You look. Pia can go to Dalida Matula. Do they call her no? Amala winya, Dikai championed. Amala winya, three sound line. Seducive pillet, pitter. The boy jar. A bear you low light on. Piazza cow, Namatown noa. Do her three sound it. Winya, you pitter. Now that Amala winya, Balo de Sway. Sholo at two. Yaru lo de kama. Shemuila bien bio biar. Babio les rock. Tomorrow, and a suck one in a set them at rear. Though period thin the tarapia, a main no go namatome, yendui osago, lu yu y tarapia shirona. E doozy go a bay down pew than he who pios with a show luga. At to know the tarapia, a main no go ega a man natomavi. A me to go do. Natome. Amla when ye have bedoma. Go ye a pigo go now dame yadam. Go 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 a mamma me. Go go a mamma near. Pomtara. Kali bea luri along ali, why me pyojin and imare. The met along a two a mau me me to go to me. Hello, me chaney. John Bula. And a coco grind on my pupil of mule mare. Ame. Rubiole. Tarabia see kind of mudando like baby. I'm a lesson being a cacko sound cave. I'm a let me that will shish and piercy baby. Pure, a compia seizure, a pablo, a gaku chan hara. The two nang and cola gendida. Breathe that in shima piagin dida. Ah, the agago bloom you. Gompia maze, Lucia to shima to a low piagin. Let me pay a low kind to a conta kinda huma. Let me to a general not how mare. Mahopu. General, Namatowna Mahop Babu, the men Namatowna Namatownave. Amalet Muta Roshishin Pesci by Doyarin, Lumiaro di Gila Gala Munai. Gorai Piad can tarapia ah, Yipuzo Ludonga, Luyudo, Donoa, Shishin Pesci, Ato, a gownzon of what they you jabba. G. Lure jang, Goroye Ludoga. Met Lure a pit in eh? Mene Lure go to jout. The girl to Shimbe may pay a quaint Anna be that Malone, Along Target, so eh? Along Pessy, so you do a main alma, alone, I can, my baby. To a bama jowsy, I jam, she would delude you, damn it to a payao jow that to a loo boo jowd. I'm a little winning, take kayaka. Lugo, bo beetle, jowsy. Namiore say, she de. Twee sound jin kayare, a little low boy, and piazza gown, namatam boy, and a low jin kayare. Lugo, bo beetle through her, jow yonzy. Sholua di lurego jow bido luria, daddy along gong lady. Tangaro gumbo, pure miso, don't loom yet now, poor luchin.
พยาเยสกาวหน้าทองมีพยาญญ์น่ะยะผู้ยันแท้ลูชื่อมาญญ์น่ะปูยะฉินน่ะทีนี้จมารุตัตตาเนี่ยมาลูญญ์น่ะโหไล่ชาနေပြီဆိုအဲ့အာမလဲဝိညာဉ်တိုက်ခိုက်ခြင်းဖြစ်တယ်ဆိုတာတိဖို့လိုတယ်จมารุဘုရားကလူญญ์น่ะကိုရှာပြီးတော့အသက်ရှင်ခိုင်းနာမဟုတ်พยาญญ์น่ะကိုရှာပြီးအသက်ရှင်ခိုင်းနာဖြစ်တယ်ဟုတ်တယ်လူတွေကိုအစေခံရမယ်လူတွေကောင်းဖို့ရန်တော့ဘုရားကအမှုဆောင်ခိုင်းတယ်ဒါပေမဲ့จ
พยาคายน่ะตะซงตะคู่โหลพ่อยันด้วยลูฤลักขันพ่อยันตินซ่องนี่ดีเลยสู้ยินแต่สมันเนี่ยอหมูเราสั่งไม่เข้าดีพยาทิกายน่ะลูฤลักขันนี่ဖြစ်สิเล่มขันนี่ဖြစ်สิเลุ่ยมาเว้ဖြစ်တယ်อามะละวุญญ์ละออกกะนี่กินลุบပါสิอาเมฆาลิจ้างจมรัวลูฤอ่ะ โกดาลุบปาลุบပြောတဲ့ခါဖះမလုတ်ခိုင်းသိမအားနာလို့ဆိုရဲလူချွတ်ရှိသေးတယ်ပြောပါဦးဒီနေ့စပြီလူတွေငါအားမနာတော့အာမင်အားနာလိုက်လို့တင်ပဝါဟာဖះတခင်စွန့်ပစ်ခြင်းခံသွားရနိုင်တယ်အဲ့တော့ရှောလို့ဟာတိုက်ခိုက်ခြင်းခံရတယ်အာမလဲဝိညာဉ်တိုက်ခိုက်နောက်တစ်ခုကတော့အာမလဲဝိညာဉ်ဟာကိုယ့်ရဲ့အဖြစ်ကိုယ်မမြင်စေနောင်တရရဖို့တိုက်ခတ် ခန်းကြီးဆန်ငါငွေ30မှာရှိုးလူကအကျွန်ုပ်ပြန်မာပါပြီတိုးတော်လေအကျွန်ုပ်အမျိုးသားချင်းအသက်ကြီးတော့သူတို့ရှေ့နိုင်၎င်းဣသရေလအမျိုးရှေ့နိုင်၎င်းအကျွန်ုပ်ဂုံတရေကိုမဖြတ်ပါနဲ့အကျွန်ုပ်ဒီကိုရောဣဖျားခင်ထာရဖျားကိုကိုးွယ်ရမည်အကြောင်းအကျွန်ုပ်တို့နဲ့အတူပြန်လာပါဟုတောင်းပန်သေးတိုင်းရှင်မွေလောက်တောင်းပန်ပါတယ်ကျွန်တော်မားပါပြီလို့တောင်းပန်တာမဟုတ်ဘဲနဲ့ဘာပြောလေးဆိုရင်
bu lumia nao tu sha zebe. Nao da mea tapu. A piko mamien tapu. Paya bajan tu go sole surago nao malay rapide. Coco go be boho bure. Amala when you take a deca, Luria bapula lazy. Go joda vegio. Amorosana, go name jibo pialare. Go gambo yadra. A pin my sayago uza po biro pilare. Genoa gong the yego mapiapane. Hope by day, Pian get a chain not and gong the yo pitch and eat a payama hobab. Dame. Go a pillow mirrors of payashima, now diale. Mojuele, piawole, the kumam low. And stay in and go go bam a mad harry bones in it. Payashima ro, ning chavala. Payad can shame mama, ning chavala. Da we got to mammy re kama, to put the shiba and mammy re kama, salangaza dema. Payad can shame mama, a jay, mojwe be down man up here. Lure alum she, nano daddy alum yene. To load it a mo to the carre piabo ma lupido. Do you begin so we young would chirp be? Pay out the king, shame on my name, Charlie, we young would whip beetle. Sure, they will whip be pay out shame on my name, Charlie. Lurie alum in it. Ha, Beninji, Jibao, do a ma. Pay out shame, pay out can do so money be. Damn it to go you must say. Pay out can shame on my simman and now done it, Bianale. Tomorrow, now die ya would take care to be my piece in it. A malum me. A disorder. Tomorrow, Melota may make a card lima, change hold water chain, she the bar. A yeji and now die yata pulure. And now now yabo yander barriatem will see danile, shakwema sura, ruchaudaro, lure gaco attend thema suraro, and had it along with pay labor. Payad can shame on my mankans or payanip than a chase the bar. Payad can shame on my mankans or now die yaba, sim man and now die yaba. Simmen and now daha, and yerema, Payakin, Kayunaro, Tayosi. Dawe up your mammy, be me, Payakin, Kayunaro, to Kansayare. Sholo a go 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 web who bure, Lure web who bure, Lu shema attend Jesia gown and Lue pitchin. Paya shema ro, a shed. Payakin shema ro, take her, but a kumam shoe. Cholure, Lu shema, yan of lava, and Paya shema at the yellow she. Rejima Payakin shema. Payakin, no longer needed to pipasi. A boy and you waste him with Zabane. Neshine a payam yamau dorima cope do lace while saving Zaba. Payakin knit the letter than I gave Shiela. Sura saving Zaba. I'm a little winning a boy and messy with Zakaine demo.
အပေါ်ရန်နေကြိခိုင်းတယ်။ဒါပေမဲ့တကယ်ဖျားခင်လိုချင်တာစစ်မှန်တယ်သူ့ရဲ့မျက်မှောက်တော်တွေကလူဖြစ်တယ်။အဲ့တော့ပြန်ပြီးတော့ရှမွေလာပြောတယ်။အငယ်23မှာညှင်းဆန်တော့တဘောဒီနတ်ဆိုးနဲ့ပေါင်းချင်းကဲတို့လကောင်းခိုင်မာတော့တဘောဒီဘေးရင်တစားကိုတုံးချင်းကဲတို့လကောင်းအဖြစ်ကြီး။တနည်းအားဖြင့်ပြောရမယ်ဆိုရင်နားမထောင်ချင်အာမလဝိညာဉ်ရဲ့အဓိကတိုက်ခိုက်တဲ့ရပါလေနားမထောင်ချင်။ ဒီကျမတို့တတ်တာတွေမှာဖျားသခင်ကိုနားမထောင်တော့ဖျားစကားတွေစန့်ကျင်လာတယ်အဲ့ဒါဟာနတ်ဆိုးနဲ့ပေါင်းဖော်ခြင်းဖြစ်တယ်အာမလဝိညာဉ်နဲ့ပေါင်းဖော်ခြင်းဖြစ်တယ်ခိုင်မာတဲ့သဘောကိုကိုကိုပဲဗဟုပြုတ်ပြီးတော့ခိုင်မာတဲ့သဘောဟာဘေးရင်တစားကိုတုံးခြင်းဖြစ်တယ်တနည်းအားဖြင့်ပြောဆို ဖြည့်စည်းဖို့စူးစမ်းခြင်းနဲ့ရတယ်လွတ်မြောက်တဲ့သူတွေဖြစ်ဖို့လိုအပ်တယ်အာမင်အဲ့တော့အာမလဝိညာဉ်ကိုသင်အနိုင်တိုက်ခြင်းဘာလို့ရမလဲဖျားစကားကိုနားထောင်ပါတခါလေးမှာချုပ်တော့နတ်ဆိုးတွေသင်မောင်းထုတ်ရမှာမဟုတ်ဖျားစကားကိုနားထောင်ပါမှာသင်ဖျားစကားကိုနားထောင်ခြင်းအပြင်ယန်သူကိုသင်မာနက်ကိုစီးတာရမှာဖြစ်တယ်မာနက်မောင်းထုတ်ရတဲ့ချိန်ရှိတယ်လို့မာနက်ကိုစီးတာတဲ့ချိန်နေရှိတယ်သင
soye. Na kanjin da nane at the shima. Payar yin zagao na kama. Gongs on ni ye. Oma. Wun kanjin et walaba. Wun kanekama na kambiro twalaba. Jendu ye territory tema. When you type where winjin up your thing, you dore yari alum. Call you dore yari amalay. Call you dore alum piani thing piper. Ame. Payaking was yum jiba. Payaking was say chaba. Either la lurilum lopane. Payabo must say chamu gong so not a dream of pipazine. Amala winyamo. Binya she's on a sea dava. Then shin or winyan or ye. Bait they chin up your sea dava. Yao chins then will abbey jin up here. Tomorrow a druwa su down ya. A kelo tea at the darima. Amala call you dore a yari shin. Kuna ranjama list lo kine. Any yari go tomorrow to go when you type with me suit down ya. Piat can see much maru pio ya. Goro, daddy alum with Jeno Nasabian beba. Jeno go di yari yendu yella tenny, pian lay be the same by yari comb beba. Piat can ten it to win your type when be my pet. I mean, gong ye demania, di ya machine it. Then she the cane machine it. Then the only call you doare a yari go drop yell and lose you be lay me. Gong ye demania, a moose something with them yendu yale me. Piat can the then at the darema yendu go. Amala winyin, call you lo maya. Then Ben I go to a kailama, namatown chinny jow, mayon chi chinny jow, so shon chinny jow, she sent matuaro de mapia. Piat can kakwe, papo yander, along to the wasu down ya.